más enfocado. Claudio va a saltar, Claudio. ¡Ole! Borja. ¡Ole! Brillante. Ahora sí. ¡Hala! Nos aburrimos un poco, ¿eh? Sí, bueno, esto es aburrimiento total. Manu, quita el Manu, con el móvil sacando. Carla, Eugenia, Eugenia. nuestra gata que está cada vez más pequeñita. Manu. La ha pillado ahora, genial. Mira, esto que maravilloso. Hacemos señales. Uy, ahora se va a prender un huevo, ¿eh? Ala. Oh, ahora sí, Claudio, así. Sí. No, Claudio. ¡Ole! ¡Oh! ¡Qué machote! ¡Ole! Hostia, tío. Unas palabritas a la cámara. Que te follen. Cuidado. Esto ya, en serio, parad. Que os vais a hacer... Això és del YouTube, no? Què ho pensem? Borja. No, ya la has saltado, está grabado. No, es que yo paso. Mira que fogato se ve aquí tan chulo. ¿Fotolime? Borja, no me hagas de machote! Que te sientes sexualmente atraído por el fuego. Os he engañado a todos. Ala, ¿qué dices? Marc, ¿y sus Una puterías? foto, hacer una foto de grupo. Marc, que quería que le pusiéramos esto. Interesante. Sáltalo ahora. Ana, sáltalo ahora. Carla. Eugenia, unas palabritas. Ponemos todos, que hacemos una